O faalauiloa loa faapena ona tuuina atu foi i luga o le tatou SAB page, ia po o le upega tafailagi, ia faapena foi i luga o le tatou TV ads, ia aemaise foi le tatou tala famu. Ia o le tatou 7th day positive le le alu a, e faamaela 14. Fai mai le aso 14 le tatou faalauiloa lea, sa amatalia i le aso 7, le aso Gafua. Lona uiga, tasi lava le vaiaso a. So, le aso 14 lea e faamaea ai tatou faalauiloa lea. Ia, o loa foi e le maua i tatou 7th day positive, e maua foi i tatou Easter, Fantastic Easter. E ta te pai muamua la ia ta 7th day fono, ia ta me'i ai loa la ia ta Fantastic Easter. O wai, fai sina tele o oloa loa faapena ona faaalu i tatou Fantastic Easter. Ae tatou 7th day lava ia, o lo o i ai ia oloa o lo o faapena ona pikiina mai le afioga o le tootooalii. Ia aua foi le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu o le faiga faatau. Ia o le tatou 7th day, e i ai ia oloa tailua, taitolu, taifa, i le tau e tasi. So, o lau taumafai e faapupula atu pe faamalau atu ia nisi foi o oloa ua mafai ona pikiina mai e faaalu ai tatou 7 day positive promotion. O oloa ia le home appliances, ia aemaise foi ia whiteware. So o le i tua tatou home appliances le ia ia tatou tipoti uila ia ma le tatou two slice toaster. Le faapau i le 77 tālā mai lana tau masani 134 tālā. Manatua, o oloa ia, e i ai a latou tau, e tau a oloa ia taitasi. Ia na tuufaatasi la ia, ia na toese mai la ia le pasene, ia e maua ia tatou pau lea o le 77 tālā. A la e ua faamama avega mo i tatou. Ua a faapea e faatau ana le oloa e tasi, ia e fai sina maualuluga atu o le tau, ia le pau i le tatou 7 day. So take advantage tatou, ia aua foi ia tatou faiga faatau ia ma ni faatotogaiga o tatou maota ma laoa. Leai foi ia tatou special le faalo i tatou deep fryer, e mafai ona falai ai le tatou moa, ia aemaise foi ia tatou fries. Ia mo uso matou fafine o atiae le a foi faleaiga, ia e aoga foi tonu o faleaiga lo faapena ona mautu taimi nei. Ia le pau i le 247 tālā, mai lana tau masani 284 tālā, lato ai ma le tatou rice cooker. So o le isi tatou faalauiloa, o le tatou auli, tipoti uila, ia ma le two slice toaster. Le faapau i le 127 tālā, mai lana tau masani 219 tālā. E i ai foi le tatou pau ma le tatou falai uila, lato ai ma le tatou rice cooker, 197 tālā, nai pau mai lana tau masani 280 tālā. Ae faapea nai te maimoa ma e silasila ane i luga tatou live lenei taeao o le Talofa Mo, ia, o na e tuuina atu le uso ia Fono le ia nisi foi o ata o tatou faalauiloa nei. Ia, e piki lava e oe, pe te su atu foi tonu tatou faalauiloa. O e aufaigaluega fesoasoani atu foi i le itu. Na tau a le promotion, 7 day positive, po o fea le i ai le itu la i ai, ia, faasino atu foi la i aufaigaluega ia ma serve ai ia tatou i mea o lo o faapena ona tausailia. Maua foi le tatou microwave, lato ai le tatou rice cooker, e 30 lita le microwave, ia ma le tatou rice cooker lea, lea e faapau i le 397 tālā, mai lana tau masani, 635 tālā. So, e tele lava le pau, tele le faamama-avega mo i tatou, ae lua oloa i le tau e tasi. Ia, lato ai ma le tatou ona amu matafilua ma le rice cooker, 227 tālā, mai lana tau masani, 295 tālā. Maua foi tatou pau mo tatou masini tamea, latou ma tatou freestanding fridge, ua i ai tau uma ona faatulagaina mai e tatou faalauiloa lea. Ia, asiasi atu, asiasi atu, ia maua ai foi ia le faamama-avega mai tatou i tau o lo o faapena ona faaalu ai tatou oloa le home appliances, ia aemaise foi le whiteware. Maua foi ia le package lea e lato ai ia tatou masini tamea ma le onaumu, ia i ai foi isi tatou package lea e lato ai le dresser, o le tatou budget Bonao Spring Bed Queen, Queen Bed, ia, lato ai ma le tatou coffee table le autafa, le tuu autafa le tatou moega se tulou, ia le ia tatou pau lea faaalu ai le tatou special lea, e 1877 tālā, mai lana tau masani 2880 tālā. So, matuai tele lava le faamavega ae tolu ia oloa i totonu le tatou faalauiloa lea. Maua foi ia raincoat for kids, ia kids umbrella, kids boot, ia le maua ia tatou gumboots ia mo le whanau, aemaise foi le umbrella ma le aufātimu. Ia, Aua foi a nei vaitau timu la, timu la, ia le maua ia tatou a faamama-avega lea. E 37 tālā le pau ai, mai lana tau masani 57 tālā. So asiasi atu, ia fai ai ia faiga faatau, ia aua foi ia ia se umbrella, po se ofatimu, po se gumboots mo lou alo, po sou afine. Ia lea maua foi ia tatou pau mo le tatou dresser ia ma le a foi moena. Ia le pau i le 1177 tālā mai lana tau masani 2600 tālā. So o se faapupula atu na i nisi o tatou oloa ma tatou 7 day positive, asiasi i luga o tatou WhatsApp page, e agavaa ai foi uso ma tuafafine ma aiga o lo o faapena o aumau i atunuu mamao. Ia, e faatau lava i luga o tatou online service. Ia, ae piki lava nei i lo i tatou aiga o lo o aumau i totonu lava o si tatou atunuu. Faafaigofie ai lena. Ia, o se faapupula atu na i tatou 7 day positive pe i se isi faaopoopo pe se fesili fono i tatou faalauiloa 7 day positive ae le i tamei atu ta Fantastic Easter. Manatua o lea ou te tilotilo atu Folasa o le o lo o i ai foi vaega lea e pei ona i ai tatou falai ma nai isi vaega a. Ia e faaaogaina e le mukuka o ipu ia o mea foi ia e faaaoga e ligi ai le vai ma tulaga uma faapena a. O isi na vaega e mafai ona e sua atu e te asiasi ai ia o mea e tuu ai le masima ma mea faapena a. Lea la o lo o i ai foi le tatou promotion lea o le positive 7 po o le 7 day positive. Ia manaia le sua atu ma talaaao atu ai. Ia ae lafo atu pea ia te oe. Ia, tai lava, ia lea ua tamei mai le itu o ta Fantastic Easter. Ia, o lo o faatalitali mai foi le mamalu o si o tatou atunuu po o a ni oloa o faapena ona faasauni mai lau company. Ia, aua foi le nofo silafia le mamalu o si o tatou atunuu a fono. Ia, o ta Fantastic Easter la, tele ma anoanoai ia oloa o lo o faapena ona faaalu ai le tatou promotion lea Fantastic Easter. E amata atu lava le aso seia paia le aso 22 o Aperila. So, sa amatalia tatou faalauiloa lea i le aso 31 o Mati. So, le faaiuga lava o Mati lena amata ai, ia ae faamaea i le aso 22. E tele lava le taimi, ae aua ne i tuai, aua e vave le alu a tatou oloa, ia e toe susu atu, ia ua tuai. Ma e vave le faiga faatau, aua e manaia le pau lea e faaalu ai ia tatou special ma tatou Fantastic Easter. Ia, o le tatou faalauiloa lea, e i ai ia tatou whiteware, home appliances, ia aemaise foi tulaga e i ai ofu, o electronics, TV, speaker, o telefoni, ia lea e faapau i le tatou Fantastic Easter. Ia, o le tatou oloa muamua lea e faapau i le tatou Fantastic Easter, ia o le tatou baby chairs, assorted colors, e i ai lagu mumu, lagu moana, paepae, efuefu, e filifili mai lava oe e po o a le lanu o lou nofoa, na faapena ona faapau i le tatou special nei, na o le $50, $50 le pau ai, mai lana tau masani, $75. E i ai foi le tatou pau mo tatou folding table, 6 futu nei le 8 futu, ia le 6 futu le pau i le $159, mai lana tau masani $220. A faapea e te manao i le 8 futu, ia le pau ma oe i le $250, mai lana tau masani $290. E i ai foi le tatou folding chair, steel tube, ia le pau i le $67, mai lana tau masani $85. Maua foi tatou PVC carpet, ia pe kapeta lea 25 iata, ia le pau i le $135, mai lana tau masani $185. Eseese lava lanu, filifili lava oe pe a pe susu atu e fai lau faatau, ia ma piki le lanu a lau kapeta. E tau i le maota malaoa, e fola ia i luma i le tatou polokiko, po o le a foi ia totonu o tatou fale, ia lea e maua le tatou kapeka, o lo o faapena ona pau i na le $135. Ia maua foi tatou bar fridge, 71 lita, ia na totonu o tatou potu moe se tulou, mo tinā ma tamā matua, faigofie ia i latou le tago atu i totonu le pusa aisa laitiiti lea. Ia, o la e i ai le juice, apu, ia, e faigofie ia i latou ma le tau savali mamao foi na le i fafo le Po o vai foi mai le falemai, ia, faapena foi. Ia, e lakalaka mai ai autafa o le moena, se tulou. Na le tago atu lava tatala. Tatala. La e maua, la e i ai uma aga. Aemaise la vaega foi e ua ta i ai pe pa fridge ia, o le o le o le afoga, o le moega, a, ia ua i ai nisi tamā ma tinā e faaeteete le nofo i luga ma le, a, na o le aapa atu lava, aua e pei e leai se, a, o la e alu se tamaitiiti i se feau, ia na o le aapa atu lava tatala aumai e ia ma, a. Ia, sao lelei saunoaga Fono. Ia, e faigofie foi aua e tuu ai i luga o le laulau foi lena. Ioe. Ua leai foi tatou pau mo tatou special mo tatou lau, coffee table foi lena e laiti foi. Faatu, faatu ai i luga. Faatu ai i luga. Faigofie ai le tinā ma tamā matua. Ia, tanu atu lava, apa atu lava, tala, mai lana faguvai. Ia, e 399 le pau ai. Mai lana tau masani $680. 71 lita la. Ia, 71 lita le pusa aisa laitiiti. Ah, ia soo ai la ia ma le isi tatou size i luga ifo i le tatou pusa aisa lea, 123 lita. Ia, e $559 mai lana tau masani $850. Faasolo atu ai la ia i le tatou chest freezer. Ia, o le 110 lita, le pau mai lana tau masa, oi, le pau e 699, mai lana tau masani $999. Ia faasolo atu la ia i le tatou 150 lita, 850 le pau ai mai lana tau masani $1,100. E aoga mo faleoloa, ia aemaise foi maota ma laoa, ia ma pisinisi foi na e, ia ma matagaluega. Ia, o lea maua ia tatou pusa aisa nei, ia o lo o faapau i se tau taugofie. Ia lato ai le, e maua ai foi le tatou size 350 lita, ia ma le 295 lita. Ua i ai tau uma ma faatulaga i tatou chest freezers nei. Ia, e piki lava e oe, e fai lou filifiliga, fai lou faatau. Maua tau foi tatou stainless steel 202 liter fridge, po o le tatou pusa aisa siliva lea. Ia, le pau i le $1,150, mai lana tau masani $1,499. So, maua foi le 268 lita, ia, ma le 420 lita. Ia, ua i ai tau o lo o faapena ona faaalu ai tatou specials mo le Fantastic Easter. E ua foi ia le tatou faasauni atu foi le tatou Fantastic Easter. Ia, e tiau ai tonu le tatou keke, o le pai, o le eskulimi, ia, ice cake, o fanu, fanu vai, fanu inu, ia, ua Easter foi egg. tōnaʻi a le aso Sa. Easter Ia, Easter egg, sukalaki, ia le whanau. Ia, le maua le pau o tatou pusa aisa, o ni tuai. Ia, le matuai toatele lava le mamalu o si o tatou atunuu agai atu ma fai faatau, aemaise foi tatou online service. Maua foi tatou carpet shopping with Willie Bill, Willie Wheel, with the Willie Wheels. Le ia ia tatou la, talogi lapisi le 100 lita. E fai ia ana wili foi nai, mafai na toso, tamaululi foi nai, ia, le 185 le pau ai. Mai lana tau masani $390 i le 100 lita. A o le tatou 120 lita, e 220 le pau ai mai lana tau masani $450. Faasolo atu la ia i le 240 lita e tama lapoa. Ia e $299 mai lana tau masani $590. So e filifili.